الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий. Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. Вай пайхамаре боху АллахӀ Дала, Ӏалайхиссалату вассалам: Ахьа дӀаала, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайгара къиношна девлла хилла болуш болу нах, шайгара Ӏесалла яьлла хилла болуш болу нах, шайгара Дела реза воцуш хилла долуш долу белхаш эгна хилла болуш болчу нахе дӀаала, Делан къинхетамах дог ма дилла ала цаьрга, боху Дала. Шен къинхетамах дог ма дилла ала, боху АллахӀ Дала. Ша массо а къиношна гечдеш ву ша тоба дичхьана. ТӀаккха къинхетам боккха болуш, гечдар чӀогӀа долуш волу АллахӀ Дела ву ша, боху Дала. Ша шен къамелехь. Бакъ ву-кх АллахӀ Дела шен къамелехь. ТӀаккха Делан къинхетамах дог диллийта гӀерташ, Делан къинхетам хьох хир бац хьуна моттийта гӀерташ, хьо Делан къинхетамах ваьлла моттийта гӀерташ, цхьацца нах хила хьуна, цхьацца хьекъал доцуш болу, кхетам боцуш болу нах. Делан къинхетам, иза дукха боккха бу, иза дукха шорта бу, иза тахана дуьненахь бу, иза кхана догӀу долчу къематдийнахь бу иза. ТӀаккха и АллахӀ Дела шен лайх къинхетам бан лууш ву иза даиманна а. И шен лай дакъаза вала лууш вац иза, и шен лай жоьжахате ваха лууш вац АллахӀ Дела. АллахӀ Далла лууш дерг хӀун ду, и шен лай, цо шега гечдар дехар, цо тоба дар, иза дохковалар шегара даьллачу Ӏесачу хӀуманна. ТӀаккха и шен лай декъалвар, иза ду АллахӀ Далла дезаш дерг. ТӀаккха бусулба нахера юьйлуш хила йолуш йолу цхьацца ледарлонаш, Ӏеса хӀумаш, масала, иза къайлахь долуш долу, цунний Даллий юккъехь долуш долу, масалан, и царна тӀаьхьа а бовлий, и цуьнан и Ӏеса хӀумаш хьагучудохуш, и стаг, масала, сийсазвеш, иза емалвеш, тӀаккха хазахеташ цхьацца, тӀаккха шайтӀан амале бирзина болуш болу нах хуьлу. Хьажахь догӀа, иза элира цо, хьажахь хьоллахь иза дира цо, хьажахь догахь кхин дира цо бохуш, цхьацца тӀаккха хабарш дуьйцуш, масалан. Цхьаболу нах хуьлу шаьш дина хила долуш долу къинош, шайгара яьлла йолуш йолу ледарлонаш, шайгара яьлла йолуш йолу Ӏесалла, иза цул тӀаьхьа шаьш санна болчу накъосташна юккъехь дуьйцу цара иза. ТӀаккха цунах дозалла а деш, цунах бела а боьлуш дуьйцу цара иза. Иза, Ӏелам наха боху, айхьа йина йолуш йолчу Ӏесачу Ӏамална и лай дохкох ца валар, цо тоба ца дар, я цуьнан тоба Дала къобал ца дар билгалонех цхьа билгало ю хьуна иза боху. Дела оьгӀазвахийтуш долуш долу хӀума а ду хьуна иза. Ша дина долуш долу Ӏеса хӀума, Дала иза хьайн хьулдина долуш тӀехь айхьа ахь иза гучудаккхар. Я Дала хьулйина долуш долу кхечу бусулба стеган хӀума, цуьнан къайлахь долуш долу хӀума, ахь и гучудаккхар, ахь иза нахала даккхар. Дела оьгӀазвахийтуш йолуш йолу Ӏамал ю хьуна иза. Ткъа АллахӀ Делан къинхетам муха бу тӀаккха аьлча, АллахӀ Делан комаьршо муха ю тӀаккха аьлча, тахана дуьненахь Дала къайлайохуш ю вай дуккха а ледарлонаш, дуккха а къинош. Вай Даллий вайний юккъехь йолуш йолу ледарлонаш юьйцу вай, масалан. Царна вай АллахӀ Деле гечдар дехча, вай тоба дича, вай дохко девлчи, АллахӀ Дела вайна царна гечдеш ву. АллахӀ Дела царна гечдеш ву. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, тӀаккха сахьихь долуш. Кхана догӀур долчу къематдийнахь Дала шен цхьа лай хьавалор ву. Дала шена герга шен цхьа лай хьавалавайтур ву цо. Бусулба а волуш волу, муъмин а волуш волу шен лай хьавалавайтур ву цо АллахӀ Дала. ТӀаккха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فيضع عليه كنفه ويستره». АллахӀ Дала шен къинхетам тӀам тӀе а биллина, Дала дӀахьулвар ву иза, къайлавоккхург ву иза. Иза бохург ду, цхьаннена АллахӀ Дала ша цуьнца дийр долуш долу къамел хазийта хир дац. Я цуьнан дений, нанний а хазуьйтур дац АллахӀ Дала, я цуьнан гергарчу нахана а хазуьйтур дац, я малайкашна а хазуьйтур дац, я пайхамаршна а хазуьйтур дац, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна. АллахӀ Дала ша цхьаъ висина шен лайца, шен къинхетам тӀомаца иза дӀа а хьулвина, Дала оцу шен лайца цул тӀаьхьа къамел дийр долуш ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала эр ду: «ХӀай шен лай, — эр ду Дала, — أتعرف ذنب كذا؟ أتعرف ذنب كذا؟» Ахь дина долуш долу къинош Дала эццахь хьадагардийр ду хьуна. Муха дагардийр ду Дала? Иштта-иштта долчу дийнахь, масалан, я иштта-иштта йолчу буьйсанна, хӀокху шарахь, хӀокху баттахь, хӀокху дийнахь, хӀокху сахьти чохь айхьа дина долуш долу къа дагадогӀий хьуна, хӀай шен лай, эр ду Дала. Иштта-иштта йолчу заман чохь, иштта-иштта хенан чохь айхьа дина долуш долу хӀара къа дагадогӀий хьуна, хӀара къа дагадогӀий хьуна бохуш, АллахӀ Дала и къинош хьадуьйцур ду шен лайна. И къинош хьан мел дагардан, хьан мел дагардан лайно эр ду-кх: «نعم أي رب، نعم أي رب». ДагадогӀу шена, хӀай везан Дела, дагадогӀу шена, хӀай везан Дела, бохуш, мукӀарло дийр ду цо. حتى إذا قرره بذنوبه ورأى في نفسه أنه هلك. ТӀаккха боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дерриш къинош Дала цунна хьа а дийцина оцу шен лайна, и къинош цуьнга мукӀарло а дайтина, и мукӀарло динчул тӀаьхьа оцу лайна дагадогӀур ду-кх эцу меттехь цул тӀаьхьа, хӀаллакьхили-кх ша аьлла. Шен долу мел долуш долу къинош Дала хьан дуьхьал дахки шена, уьш хьан белгал дехи шена, хӀаллакьхили-кх ша, дакъаза вели-кх ша. АллахӀ Дала хӀинччех къинхетам ца бахь, жоьжахати чу воьдуш ву ша аьлла, кхералург ву-кх эцу меттехь. Шен кхераваларна тӀехь а кхин а чӀогӀа кхералург ву-кх Делан лай эцу меттехь. АллахӀ Дала хӀун эр ду аьлла цуьнга эццахь? Мел боккха бу Делан къинхетам. АллахӀ Делан къинхетам мел боккха бу. Мел къинхетаме ву иза, алхьамдулиллахӀ. Дала эр ду аьлла-кх: «سترتها عليك في الدنيا». Дуьнен чохь нахала ца дехира ша хьан и къинош. Дехирий, ца дехира, хьуний шений бен цхьаьний хиирий ахьа къа? Ца хиира, масалан. Дуьнен чохь нахала ца дехира ша ахьа къинош. «وأنا أغفرها لك اليوم». Тахана вайшна юккъехь а дитина и къинош, кхин уьш нахала ца дохуш. Тахана а царна хьан гечдийр долуш волу, гечдер долуш волу, тӀаккха оцу къиношна хьуна гечдина волуш волу, къинхетаме волуш волу хьан АллахӀ Дела ву-кх ша аьлла, Делан къинтӀера вер ву аьлла эцу меттехь. «فيعطى كتاب حسناته». Цуьнан дика Ӏамалш тӀехь йолуш долу тептар хьалур ду цунна цул тӀаьхьа. Ойла е, ахь мел дина долуш долу къа Дала хьуна кхана догӀу долчу къематдийнахь хьан билгал а даьккхина, хьоьга мукӀарло а дайтина, хьоьга а, соьга а, вайга муьлхха волчуьнга а. Оцу къиношна АллахӀ Дала тахана дуьнен чохь, хьо дуьнен чохь волчу заман чохь, дуьнен чохь хуьлира ша хьан уьш. Тахана хӀокху маьхьшар майданехь, къематдийнахь, дерриг а шен халкъана хьалха, тӀаккха ша хьан мел кхоьллина долуш долчу халкъана хьалха, хьан хӀорш гуча а даьхна, хьо юьхьӀаьржа ца хӀоттош, тахана а хьох къинхетам би ша, ялсамани чу вохуьйтург ву хьо ша, эр ду-кх АллахӀ Дала боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьихь долуш долчу хьадисехь. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀана. Ма чӀогӀа къинхетаме ву АллахӀ Дела вайца. Ма чӀогӀа вайна вай ледарлонаш хьулъян лууш ву АллахӀ Дела. Вай Ӏасалла, вайгара яьлла йолуш йолу, вайгара юьйлуш йолу, вай цунна тоба дан лаьа АллахӀ Далла, вай сийсаздина, вай гучудаха ца лаьа. Цундела, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, шайн ийман гӀийла хиларна, ледарлонна, цаларамазан, шайгара девлла хила долуш долу къинош, оцу къиношна АллахӀ Деле тоба а дай, дохко а довлий, гечдар а дехий, и къинош царех даккхий а дедаш, уьш дийца ма дийца. Уьш нахала ма даха, Дела оьгӀазгоч ву шуна. Ахь и къа деш цкъа оьгӀазвахийтина ахь АллахӀ Дела, шолгӀа и айхьа дина долуш долу къа нахала даккхий, дийца а дийций, шолгӀа оьгӀаз ма вахийта АллахӀ Дела хьайна. ТӀаккха ахь оцу хьайн къинна АллахӀ Деле гечдар а дехна, тоба а дина, хьо дохко ваьлча, хьуна и къа дӀа а дайина, оцу ахь дина долуш долчу къанна метте хьуна дика яздеш волуш волу АллахӀ ву хьуна иза. И ахь дина долуш долу къа хьуна, ахь тоба дича, хьо дохко ваьлча, ахь гечдар дехча, иза дӀадайина ца Ӏаш, уьш хьан мел дукха делахь, хьуна Далла юккъехь долуш долу, уьш хьан мел дукха делахь а, хьо тоба а дина дохко а ваьлла, ахь Деле гечдар дехчи, и хьан къинош дӀадайина ца Ӏаш, цу метте ахь дика Ӏамал йича санна, хьуна дика Ӏамал дӀаяздеш волу АллахӀ Дела ву хьуна иза. Айхьа йина йолуш йолу вон Ӏамал, Ӏеса Ӏамал, цунах воккха хи веваш, иза хьо санна болуш болчу нийсархошка йийца а юьйцуш, тӀаккха АллахӀ Дела шолгӀа хьайна оьгӀаз ма вахийта. ШолгӀа, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий. АллахӀ Дала хьулдеш долуш долу, АллахӀ Дала гечдеш долуш долу, шен лайшкара дуьйлуш долу къинош, Ӏесалла, ледарлонаш, и царна тӀаьхьа а буьйлуш, тӀаккха хьаьнгара хӀун дер дара те, хьан хӀун аьлла те, тӀаккха хӀун дина те бохуш, тӀаккха шаьш санна болуш болчу Делан лай ледарлонаш, уьш гуча а йохуш, уьш сийсазбан ма гӀерта. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шен сахьихь долуш долчу къамелехь аьлла: цхьана Делан лайно ша санна волуш волчу Делан лай ледарло, сакхт дуьнен чу хьулдахь, АллахӀ Дала дуьненахь, эхартахь сакхташ хьулдийр ду хьуна цуьнан. Амма ахь цхьа сакхт, хьо санна волуш волчу Делан лай цхьа сакхт ахь гучудоккхахь, цхьана сакхтана тӀехь и хьайн бусулба ваша я бусулба йиша хьо, тӀаккха сийсазван гӀортахь, АллахӀ Дала тахана дуьнен чохь 10 сакхт гучудоккхур ду ахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь 10 сакхт гучудоккхур ду ахь, хьуна и гур гучу ма далахьара аьлла хеташ долу. И гур чӀогӀа хьуна, я АллахӀ, цкъа а цӀа со хӀара нахала ма далахьара-кх, сан йиша-вешин, сан денийн-нанний, сан гергарчу нахана ма хаахьара аьлла хеташ долуш долу, и гур вон долуш долу, хьоьгара даьлла долуш долу 10 сакхт Дала гучудоккхур ду ахь, цхьа сакхт ахь бусулба стагана тӀера гучудаккхахь. Цундела Дала вай гечдеш хилча, Дала вайх къинхетам беш хилча, тӀаккха вай вовшийн геч ца дан, вай вовшийн сакхташ хьул ца дан, вай хӀумма а бан а бац. ТӀаккха ледарло ца йолуш цхьа а вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون». ХӀора Дала хьакхуьллина волуш волу Делан лай, Адам доьзалхо, ледарло йолуш ву боху, къа дерг долу, къа доцург долу, тӀаккха ледарло, тӀаккха Ӏеса хӀума, тайп-тайпана йолуш ледарлонаш юьйлуш ю, гӀалатлонаш юьйлуш ю Делан лайгара. Амма царех гӀолехь верг муьлха ву аьлчи, тоба деш верг ву, дохко волуш верг ву боху. Цундела, тӀаккха вай цхьа а ларвина вац къа даларх, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна а. Цундела вай муьлххачу хенахь гӀалатло яла йиш юйла а хууш, Ӏеса Ӏамал, Ӏеса, тӀаккха белхаш вайгара эга йиш юйла а хууш, вай, тӀаккха нехан къиношка вай лайш болуш санна хьежа беза, вай Деле болуш санна хьежа ца беза. ТӀаккха кхоалгӀа дерг хӀун ду? Ахьа хьо санна волуш волчу Делан лайна ахь бина болуш болу цатам, ахь бина болуш болу бохам, ахь цунна дина долуш долу зулам, иза ахь мел дукха тобанаш дарх Дала хьуна гечдийр долуш дац хьуна, ахь нагахь санна и хьайн бусулба ваша, я хьайн бусулба йиша, ахь оцу айхьа динарчу зуламан и зулам юхадерза ца дахь, я ахь иза къинтӀера ца воккхахь. Цундела Дала бусулба нехан шен лай хьакъ иза церан сий, церан цӀий чӀогӀа деза лерина ду. Цундела къинхетаме волчу АллахӀ Дала вай лардойла, бусулба нехан сий тӀе кхийдарх Дала лардойла вай, бусулба нехан даьхни тӀе кхийдарх Дала лардойла вай, бусулба нехан цӀий тӀе кхийдарх Дала лардойла вай. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала таханлера дуьне а, кхана догӀур долуш долу эхарт а Дала декъал дойла вай. Дала вовшийн меттанашца а, дегӀан меженашца еш йолчу Ӏамалца а Дала вовшийн маьрша а дойла вай. Дала шен боккхийла болуш болу къинхетам тахана дуьненахь, кхана догӀур долчу эхартахь а, тӀаккха даима а бойла-кх вайх. والحمد لله رب العالمين.